12 minut po godzinie 4 i mamy gościa Gracjana Petrekus, graficzka. Witaj serdecznie. A witaj. Rzecie małe tym na początku, kim Gracjana je, no ona jest autorką między innymi webkłodków do książków takich jak na Merkuny czy Phoenix, co tam jest, rozmaity platci, rozmaity webraze, rozmaity rzeczy, tu można wymieniwać i wymieniwać do chyba. No ja nie wiem. No dobrze, ale będziemy gadali o tym, jak w całości wesdrzy ta kasiepsko grafika, choć może to słowo to ją tak naprowadziło, bo wik siedzeli jak myśli kasiepsko, to pewno czarno-żółta albo zwesiwka, a jakoby miała być ta kasiepsko grafika? Znaczy mnie się zdaje, że pierwszy taki punkt to pytanie, to jakoby miała być kasiepsko grafika, wskazuje na to, że my za bardzo może się stresujemy tym, że to musi być kasiepści. A do kasiepści to jest często normalny język i to, co je na przykład jakie książka wydano po kasiepsku, nie znaczy, że zary musi być oznaczony z każdej strony kasiepści ma wesiwa, ma kwiatami z kasiepściego haftu, albo że musi być zary plakat jakiej kasiepści czarno-żółty. Wedle mnie to jest często normalny język i grafika musi być taka, żeby przekazywa prosto wiadło i nie musimy aż za baro prawie posztrychiwać, że to jest kasiepści, a wszystko co nie jest kasiepści, ale jest to zapląta. A to co nie jest kasiepści to prosto jakoś inaczej. No ale wiemy o co idzie, bo jest coś takiego, ja na przykład pamiętam teatralny szpetokel, w jakim często jakby on nie tylko folkloru, ale gdzieś tam w scenografiach to zwymyslił, że muszą być kwiaty z kasiepściego haftu i tym bardziej, że ten szpetokel był demoniczny, to był taki dziwny kontrast, że z jednej strony masz coś, co może sobie wystraszyć, a z drugiej strony kwiaty, które są farbny, prosty, piękny i to jakoś tak nie pasowało. Ale... Ja czasami nawet kiedy ja widzę coś takiego, że plakat jakby powstał z pierwszą tą myślą grafika i później jak on jest wypuszczony, to ja mam wrażenie jakby ktoś, kto jest odpowiedzialny za to, żeby wybrać, jak ten plakat mu wezrzeć po końcu. Że jakby on rzekł, a wiesz co, to nie ma widzieć, że tej kasiepści dodujesz wesiwę i te wesiwe są jedno wtedy traktowane pewnie jakby to taki logo, że to co jest kasiepści to jest z tymi wesiwami. I tak dolemiony, niewoźny, czy to paseje, czy nie paseje, niech bundze. Teraz jest pytanie może jest bardziej fundamentalne. Do czego nama są grafice i do czego nama jest stara, żeby ta grafika była dobro? Ja to odbieram tak. Jeżeli coś jest często lechłe zaprojektowane, to może po prostu zniechęciwać. I derchem całycia i próbuję być jak najlepszy i ja mam po prostu taką ambicję, żeby tak jak się rozwijam i tworzę coraz lepszy, mam nadzieję, grafici, tak żeby pokazywać, że no, nie ukrywajmy, my mamy dość taką mocną tradycję tego, żeby nie jedne grafici wezrzały jak wezrzą i to czasami no moim skromnym zdaniem zniechęciło. Chcemy ale pokazać, że rozumiemy zrobić plakaty dobrze i żeby zachęcać osobliwie młodych ludzi do przyjścia, do obuczenia, co ten plakat mu pokazać, zachęcać prosto. Taci zaangażowani grafika to może być i problem z tym, że trzeba się do niego odezwać, i problem finansowy, bo to jest robota grafików, ale myślę, że wart równak so poświęcać, jak zrobić to w tym pańce, czy gdzieś tam i prosto, żeby to byle jak wezdrało. Godumę z Gracjaną Petrekus, autorką rozmaitych grafików. Robisz teren nad czymś konkretnym? Teraz tworza, współtworza uczbłewnik do kasiepścigłe i od strony graficznej mam stara, żeby widział się jak najbardziej młodym ledzom. A też w ten sam czas tworza koszulci kasiepści, bo ja zaczynam się nowy sezon, nowy lato i mam stara, żeby latos list na kasiepską bina z koszulkami, ja ci będę promowała nasz język. I to jest taki mój przedni projekt. Ja mam taką koszulkę z takim reboka, co pipa, kurzy i godo gady, że po kasiepsku. To jest twoja. To jest moje, ja. Bandzewicy. Bandzewicy. No to nie mogę sobie dojdać. Wejlejo, tak się nazywa, pisany przez V. Może to na Facebooku też uzdrzec. I mam nadzieję, że jak na rechli coś nowego się pojawi, bo w mojej szafie też zaczyna pomalinku tam braknąc, a ja jestem typicznym chłopak, który nie ma problemów z tym, że jedna koszulka prosto je nosiono tak długo, aż się zniszczy. No ale dobrze. To tym graficzny chcemy ustawić na błek, zaraz przejdziemy do godani łeb na innych sprawach, ale tacich wiecie Gracjana Petrekus.